Maka dikatakan oleh Nabi Sulaiman demikian, maka bodohlah orang yang percaya akan hatinya sendiri. Dan lagi, Nabi Ayub berkata begini, siapa gerangan dapat menerbitkan barang yang suci daripada yang najis, bahkan seorang pun tiada. Bolehkah telur lang menetas merpati? Bolehkah pokok duri mengeluarkan buah anggur? Tidak sekali-sekali. Begitu juga hati manusia tak boleh mengeluarkan perbuatan yang suci atau sentosa dan pengetahuan Allah. Hati manusia penuh dengan kejahatan dan tak boleh mengeluarkan perbuatan yang suci. Jikalau encik tak percaya demikian, tanyalah akan dirimu sendiri. Bagaimanakah hal sahaya jikalau semua fikiran yang disembunyikan di dalam hati sahaya dinyatakan kepada orang sebelah menyebelah? Tentulah akan naik perasaan kemaluan oleh sebab dosa-dosa itu. Kalau begitu, di hadapan manusia, bagaimanakah hal kita di hadapan Allah Ta'ala yang Maha Kudus dan Maha Adil? Allah itu bukan seperti manusia. Dalam semua perbuatannya dan dalam segala sifatnya, Allah itu sempurna adanya, sempurna dalam kekudusannya, sempurna dalam keadilannya dan rahmatnya dan murah hatinya. Pujilah dia. Bolehkah keadilan yang sempurna lalui dosa? Bolehkah kekudusan yang sempurna itu biarkan seseorang yang berdosa rapat akan dia? Tidak sekali-sekali. Sebab itu, kerana satu kesalahan sahaja, Adam dan Hawa dihalaukan dari hadrat Allah itu. Nabi Sulaiman sudah berkata demikian, kerana Allah akan membawa segala perbuatan orang menghadap hakim, serta dengan segala perkara yang bersembunyi daripada baik dan jahat. Inilah perkataan Allah, dan Allah yang maha benar tak boleh ubahkan perjanjiannya. Tiap-tiap orang mesti menghadap Allah pada hari kiamat, dan dosa sekalian akan dihukumkan dengan adilnya. Di dalam kitab Injil ada tersurat begini, kerana upah dosa iaitulah mati. Bukan sahaja tubuh yang mati, melainkan jiwa akan diceraikan daripada Allah sampai kekal. Tetapi oleh sebab kasihnya, Allah sudah bukakan suatu jalan selamat bagi kita, supaya kita boleh dilepaskan daripada kematian yang kekal itu. Oleh sebab kemurahannya, Allah sudah hantarkan Isa Al-Masih ke dunia ini, supaya boleh dia menjadi pengganti bagi kita dan mati ganti kita, hendak membawa pergi kejahatan kita daripada kita. Dia sudah datang hendak mati di atas kayu salib itu, supaya dosa boleh dihukumkan dalam badannya sendiri, dan supaya kita boleh diampuni dengan adil. Kepada orang yang bertobat daripada dosa dan percaya akan Isa Al-Masih dan korbannya, datanglah perjanjian Isa Al-Masih sendiri demikian. Sungguh-sungguhnya aku berkata kepadamu, bahawa orang yang mendengar perkataanku serta percaya akan yang menyuruhkan aku, maka ialah beroleh hidup yang kekal. Tiada pula ia kena hukum, melainkan sudah berpindah daripada mati kepada hidup. Isa Al-Masih itu, Tuhan dan Juru Selamat, akan dengar jikalau dengan tulus hati kamu berteriak akan dia. Maka kata Isa, aku inilah jalan dan kebenaran dan hidup. Seorang pun tiada sampai kepada Bapa kecuali dengan aku. Pada zaman dahulu, kebanyakan orang tak boleh menghampiri Allah atau beroleh persekutuan atau persahabatan dengan dia, karena Tuhan kudus adanya, sedang manusia sudah najis oleh dosa-dosanya. Demikianlah ditentukan Allah seorang imam besar menjadi seorang pengantara di antara Allah dan manusia itu. Imam besar itulah yang mempersembahkan kurban dan berbuat ibadat yang ditentukan Allah dalam tempat yang maha kudus itu sekali setahun, akan jadi pengantara karena orang lain itu. Akan tetapi persembahan itu tak boleh menghapuskan dosa orang, sebab imam besar itu sendiri seorang berdosa. Sebab itu tiadalah pada manusia suatu jalan yang sempurna yang olehnya manusia boleh rapat kepada Allah. Tetapi manusia selalu menuntut akan pengetahuan Allah itu, agar didapatinya akan Allah yang hidup lagi benar itu. Walaupun demikian, tiadalah sekali-kali hati manusia dipuaskan. Alangkah baiknya
Jikalau aku tahu di mana aku boleh mendapat dia, berkata Nabi Ayub itu, maka dosa manusia diumpamakan dengan suatu tirai tebal yang sudah ceraikan manusia daripada Tuhan, dan yang memeleh serta menahankan kita daripada hadirat Allah. Demikianlah, sebab rahmat-Nya yang amat sangat, Allah sudah menyuruhkan anaknya Isa ke dalam dunia, hendak menyerahkan dirinya sendiri menjadi kurban karena dosa-dosa kita sekalian. Isa sudah jadi pengantara dengan Allah karena kita. Ia sendiri Tuhan adanya, dan karena kita, ia sudah menjelma jadi manusia. Maka sebab itu, bolehlah ia membuka tirai itu yang sudah ceraikan manusia daripada Allah. Isa Al-Masih itu sudah menerima hukuman di salib karena dosa-dosa kita. Kemudian ia sudah berteriak, sudah jelas, maka matilah dia. Pada ketika itu, jadilah suatu perkara yang ajaib sekali, karena tirai di dalam bait Allah di Yerusalem itu telah terbelah dari atas sampai ke bawah. Maka perceraian itu di antara Allah dan manusia yang ditandakan oleh tirai itu sudah terbuka sampai selama-lamanya. Kemudian daripada kematiannya, Isa dikuburkan. Tetapi pada hari yang ketiga ia sudah bangkit dari antara orang-orang mati, dan lepas 40 hari lamanya ia sudah naik ke surga. Di sana ia mendoakan kami di hadapan Bapa itu. Demikianlah, oleh sebab kurbannya di kayu salib itu, kami boleh rapat kepada Tuhan dengan darah Al-Masih yang indah itu. Dari sebab itu, maka berkuasalah ia akan menyelamatkan dengan sempurnanya segala orang yang menghampiri Allah olehnya, sedang ia hidup senantiasa akan memohonkan karena orang-orang itu. Apabila kita menerima akan Isa Al-Masih menjadi juru selamat kita, serta menyerahkan segala sesuatu kepadanya, maka kita diselamatkan dari semua dosa dan daripada hukuman atas dosa pun. Oleh kuasanya juga kita boleh hidup dengan tiada berbuat dosa lagi. Sebab itu, marilah kita percaya akan Tuhan Isa dan mengasihi Dia dengan sebulat-bulat hati kita. Aku bersyukur atas kasih yang nyata dalam Al-Masih, terlimpah sehingga berlebih bagiku yang hampa letih. Sering aku berdiam diri mengenang kasih-Nya yang suci. Kasih-Mu Tuhan tak terperi, dalam-Mu hidupku indah. Ku heran tapi tahu pasti, hari kasih-Nya tambah. Syukurlah ku ucapkan kini pada yang berkasih abadi. Dahulu setanlah berkuasa, dengan kejamku ditindas. Tak jadi hidupku binasa, oleh-Mu aku telah lepas. Marilah kamu yang berdosa, hanya Tuhan memberi santosa.
bahawa hidup segala makhluk bergantung atas terang. Jikalau tiada terang atau cahaya matahari, nescaya putuslah hidup kejadian sekalian. Maka bumi ini dijadikan Allah Ta'ala, dan pada masa itu tiadalah terang bersinar. Maka tiadalah rumput, pohon kayu, binatang atau manusia. Maka firman Allah, hendaklah ada terang. Lalu terang pun jadilah. Maka pada masa masuk matahari, kita melihat di dalam tiap-tiap kampung banyak lampu yang dipasang orang hendak terangkan rumahnya masing-masing. Tetapi apabila matahari menerbit, lampu itu semua dipadamkan kerana matahari itu memberi cahayanya kepada sekalian manusia. Di seluruh muka bumi, matahari itu menjadi terang dunia itu. Maka adalah suatu jenis kegelapan yang tak boleh diterangkan oleh cahaya matahari, iaitu kegelapan di dalam hati manusia oleh sebab dosa. Maka beribu-ribu orang ada di dalam gelap gulita dari hal Allah dan akhirat, dosa dan keselamatan jiwa. Maka pada suatu hari, Isa Al-Masih telah masuk ke Kaabah orang Yahudi hendak mengajar orang. Maka katanya kepada orang-orang itu, aku inilah terang dunia. Adapun orang yang mengikut aku, tiada ia akan berjalan di dalam gelap, melainkan ia akan beroleh terang hidup itu. Maka dalam satu ayat yang lain, kita baca begini, dialah cahaya kemuliaan Allah dan teladan zat Allah. Artinya Isa sudah datang hendak menyatakan sifat Allah seperti cahaya matahari menyatakan matahari itu kepada orang di dunia ini. Jikalau begitu, mengapakah tidak manusia percayakan dia? Inilah jawab yang betul. Manusia tidak mau ikut terang. Isa sendiri sudah berkata demikian. Maka inilah hukuman itu, iaitu terang sudah datang ke dalam dunia dan gelap itu dikasihi oleh orang lebih daripada terang itu, sebab perbuatannya jahat adanya. Dan inilah hukuman bagi semua yang menolakkan terang itu, iaitu ikatan kekal dalam kegelapan. Di dunia ini, seseorang boleh kejamkan matanya supaya jangan ia melihat cahaya matahari. Begitu juga, manusia boleh kejamkan matanya sebab mereka itu tidak mahu lihat terang dunia itu, iaitu Isa Al-Masih, Juru Selamat itu. Akan tetapi, semua orang yang mengaku kegelapannya, iaitu dosa dan kekurangannya itu, kepadanya datang rahmatnya itu. Raja selamat yang besar, matahari yang benar, sudah terbit dan memberi terang dan hidup di bumi. Karena Dialah Tuhan, mohon kemuliaan, telah turun ke dunia, memberi selamat manusia. Telah turun ke dunia, memberi selamat manusia. Apakah erti perkataan Isa Al-Masih, iaitu orang yang mengikut aku, tiada ia akan berjalan dalam gelap, melainkan ia akan beroleh terang hidup itu. Jikalau kita boleh mengikut matahari dalam jalannya itu, nescaya kita berjalan selalu dalam cahaya matahari dan tak pernah melihat gelap itu. Tetapi mustahillah perkara ini. Akan tetapi dalam perkara rohani, kita boleh jalan selalu di dalam terang yang tiada berkeputusan, jikalau kita percaya dan ikut Isa Al-Masih itu. Mengikut terang itu artinya bertobat daripada dosa dan tinggalkan segala kejahatan seraya turut perintah Allah. Kegelapan tak boleh tinggal bersama-sama dengan terang itu. Begitu juga orang yang mengikut Allah tak boleh berbuat dosa lagi. Pada masa Isa Al-Masih bekerja di dunia ini, tidak pernah ia berbuat dosa atau perkara yang merosakkan persekutuannya dengan Allah. Ia sudah datang bukan sahaja hendak mengajar manusia dari hal kebetulan Allah itu, melainkan merasa sengsara, iaitu
Maksudnya hendak mati menjadi korban yang betul ganti orang berdosa. Di dalam kitab Injil, kita dapat tahu yang pada masa Isa Al-Masih bergantung di atas kayu salib itu, matahari ditudungkan Allah dan sudah jadi kegelapan di seluruh negeri itu. Pada masa gelap itu, Isa Al-Masih sudah berteriak dengan suara nyaring. Katanya, "Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau meninggalkan aku?" Perkataan ini menyatakan sengsara jiwanya, tetapi apakah artinya? Mengapa Isa ditinggalkan Allah, Bapanya, pada masa sengsaranya itu? Jawab itu diberi dengan terang sekali di dalam kitab Nabi Yesaya. Demikian. Maka kita sekalian ini telah sesat seperti domba, dan kita telah menyimpang masing-masing menurut jalannya sendiri, dan kejahatan kita sekaliannya telah ditanggungkan Allah ke atasnya. Artinya, di atas kayu salib, Isa Al-Masih sudah mati, menjadi korban kerana dosa kita sekalian. Dan barang siapa yang bertobat daripada dosanya, seraya percaya akan Dia, boleh diselamatkan. Syukur kepada Allah, kegelapan di kayu salib itu sudah lalu, dan Isa Al-Masih yang mati ganti kita sudah dibangkitkan dari antara orang-orang mati, supaya kuasa kematian boleh diputuskan bagi semua orang yang percaya akan Dia. Adakah engkau percaya akan Dia? Adakah engkau merasa kuasanya dalam hidupmu sendiri? Percayalah engkau akan Dia. Ialah Tuhan dan Juru Selamat manusia. Pada suatu hari Sabtu, seorang buta duduk meminta sedekah di luar bait Allah di Yerusalem. Dia mendengar seorang bertanya, "Tuan, siapakah yang berbuat dosa sehingga orang ini buta dari mula jadinya?" Yesus menjawab, "Bukan orang ini atau orang tuanya berbuat dosa, melainkan dia buta supaya kekayaan Allah dinyatakan padanya. Selama aku di dalam dunia ini, akulah terang dunia." Setelah itu Yesus menyapukan tanah lembek pada mata si buta itu sambil berkata kepadanya, "Pergilah engkau basuh di kolam." Si buta itu pergi ke kolam, membasuhkan matanya, dan barulah ia dapat melihat. Maka kata orang sekampungnya, "Bukankah ia ini yang sudah duduk meminta sedekah itu?" Ada lagi orang yang berkata, "Inilah dia." Ada pula orang yang berkata, "Bukan, hanya serupa dengan dia." Tetapi ia sendiri berkata, "Akulah dia." Maka mereka itu membawa dia kepada orang tua-tua Yahudi. Maka bertanyalah pula orang tua-tua itu kepadanya, bagaimana halnya ia mendapat penglihatan. Maka katanya kepada mereka itu, "Seorang yang bernama Yesus
menaruh tanah lembek pada mataku, dan aku basuh, lalu aku nampak. Maka kata setengah orang tua-tua itu, Yesus itu bukan daripada Allah, karena tiada ia menurut hukum hari Sabtu. Ada pula orang yang berkata, bagaimanakah seorang berdosa dapat mengadakan tanda yang demikian? Lalu mereka itu bertanya kepada orang yang dahulu buta itu, apakah kata engkau dari hal Yesus, karena ia sudah mencelekkan matamu? Maka jawabnya, nabilah ia. Tetapi mereka itu tak suka itu. Mereka itu berkata kepadanya, hormatkanlah Allah. Kami ini tahu bahwa Yesus itu seorang berdosa. Lalu jawabnya, entahkan ia seorang berdosa, tiadalah aku tahu. Hanya satu perkara aku tahu, bahwa dahulu aku buta dan sekarang aku nampak. Lalu kata mereka itu pula kepadanya, bagaimanakah ia mencelekkan matamu? Lalu jawabnya kepada mereka itu, sudah aku katakan kepadamu, tetapi tidak juga kamu dengarkan. Apakah sebabnya kamu hendak mendengar lagi? Maukah kamu juga menjadi muridnya? Lalu mereka itu menghinakan dia serta berkata, engkau inilah muridnya, tetapi kami ini murid Musa. Kami ini tahu bahwa Allah sudah berfirman kepada Musa, tetapi akan orang ini tidak kami tahu dari mana datangnya. Maka jawab orang itu, heran sekali itu, kamu tidak tahu dari mana datangnya, sedang ia sudah mencelekkan mataku. Belum pernah seorang berbuat begini. Jikalau Yesus itu bukan daripada Allah, tiadalah dapat memperbuat apa-apa. Orang tua-tua itu memarahi orang itu serta membuangkan dia keluar. Sesudah itu Yesus mencari orang itu lalu berkata kepadanya, percayakah engkau akan anak Allah? Lalu jawab orang itu, siapakah dia itu ya Tuhan, supaya aku boleh percaya akan dia? Maka kata Yesus kepadanya, engkau sudah nampak dia, dan yang berbicara dengan engkau itulah dia. Maka katanya, ya Tuhan, hamba percaya. Lalu sujudlah ia menyembah dia. Oh, kiranya Tuhan mencelekkan mata kita, supaya kita mengenal Yesus itu anak Allah, dan supaya kita boleh menyembah dia juga. Bahagia hari ketika ku dapatkan Tuhan Yesus. Ku sebut di mana-mana Tuhanku juru penebus. Oh, hari bahagia, Yesus menghapus dosaku. Aku diajar berdoa, tetap gembira hatiku. Oh, hari bahagia, Yesus menghapus dosaku. Angkatlah matamu, serta melihat siapakah sudah menjadikan segala barang ini, langit dan bumi, segala tumbuh-tumbuhan yang hijau, laut dengan ikan besar kecil, matahari yang menjadi suatu terang di dalam pada siang hari, dan bulan bintang pada masa malam. Kepada sekaliannya diberinya nama dan kuasa yang terlalu kuat, kerana ialah kuat kuasanya, suatu pun antaranya tiada kuranglah. Tuhan ialah yang memberi hujan, ia pun mendatangkan guruh yang besar bunyinya. Kilat melancar dari sebelah timur hingga ke sebelah barat. Aku inilah yang menjadikan bumi ini, berfirman Tuhan. Aku pun menjadikan manusia dan binatang-binatang supaya berhidup atas bumi ini. Maka ia bernafas dengan kuasaku. Memanglah Allah telah menunjukkan kemuliaan dan kebesarannya. Sekarang hampirlah dekat, kerana aku menyatakan perkara yang besar lagi ajaib. Allah Ta'ala yang kekal, Tuhan yang menjadikan seluruh bumi ini, sudah jadi juru selamat dunia ini. Allah meniliklah dari syurga akan segala anak Adam ini, hendak melihat kalau ada orang yang mencari akan Allah Ta'ala. Sekaliannya telah sesat seperti kambing yang tiada gembala kepadanya, suatu kaum yang tiada penghibur kepadanya.
Ia menyukakan dirinya seketika kemudian turun ke dalam kuburnya. Tiadakah seorang pun yang dapat menolong? Kemudian Isa menjawab, aku ini datang hendak membuat kehendak-Mu, ya Allah. Demikianlah dikatakan oleh perkataan Tuhan yang berserta dengan Allah pada mulanya. Ia datang daripada Tuhan Allah, hendak memberitahu kepada manusia dari hal kasih Tuhan, anugerah Tuhan pun. Perkataan itu menjadi manusia, lalu menumpang di antara kita. Maka penuhlah ia dengan anugerah dan kebenaran. Ialah dinamai oleh malaikat Tuhan dengan nama Isa. Tetapi sukalah ia mengambil nama anak manusia. Ia pun mati pada kayu salib kerana orang-orang yang berdosa supaya kita diselamatkan. Sekarang terbangkitlah ia dari antara orang-orang mati serta berhidup di dalam syurga, hendak memberi kepada kita selamat yang sedemikian ini. Banyaklah perbuatan yang datang daripada Allah Ta'ala, tetapi belum pernah perbuatan yang sebesar ini. Isa Al-Masih sudah mati kerana dosa-dosa kita, bukanlah kepada burung-burung di udara, bukan pun kepada ikan di dalam laut, atau kepada binatang-binatang di hutan, atau di ladang, atau kepada malaikat-malaikat sekalipun bukan, melainkan kepada kita diberilah selamat yang besar ini. Barang siapa yang percaya akan Dia, jangan ia binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Dengar
Perumpamaan bapa yang sayang akan anaknya. Ada orang yang berladang, anaknya pun 2 orang. Sedikit pun tiada kurang, makan pagi pun senang. Tetapi anak bungsu ini mau melihat lain-lain negeri, lalu minta bapanya beri harta yang akan diwarisi. Setelah harta dibahagikan, anak bungsu mau berjalan. Hartanya itu ia kemaskan nak mencari kesukaan. Ke negeri jauh ia pergi, jangan bapanya mengetahui. Sahaja mau menyukakan diri dengan kelakuan serba-serbi. Hartanya habis dibelanjakan dengan semuanya kawan-kawan, baru jadi kelaparan dan ia merasa kekurangan. Duitnya pun tiada lagi, kawannya pun tiada peduli. Ia pun dagang dalam negeri, rezeki pun di mana mau cari. Ia meminta kerja sekarang kepada segala orang berladang, dapat sahaja sekam kacang yang dimakan oleh binatang. Dalam kesusahannya ini menyesallah ia akan diri, sekarang baru susah hati, rasanya pun separuh mati. Ia berfikir dalam diri, apa guna demikian peri? Di rumah bapa orang gaji, semuanya dapat cukup roti. Tetapi di sini aku binasa, beberapa susah aku merasa. Aku hendak pergi ke sana, pulang kembali kepada bapa. Lalu aku hendak berkata, sungguhlah aku sudah berdosa. Aku mau kerja kepada bapa sama seperti seorang hamba. Lalu ia berangkat pergi, beberapa bukit ia mendaki, tetapi sedang jauh lagi, bapanya lihat lalu berlari. Bapanya itu berkasihan, tiada ingat kesalahan, memeluk leher tiada segan, menyambut dengan tangisan. Kata anaknya kepadanya, ya bapa, aku sudah berdosa. Tiada patut aku diterima, akan menjadi anak bapa. Bapa itu menyuruh hamba bawa pakaian terutama. Lagi disuruh membuat pesta, biar semua bersuka-suka. Katanya, anakku sudah mati, sekarang baru hidup kembali. Sudah hilang anakku ini, sekarang sudah didapati. Demikian segala malaikat bersukacita terlalu sangat jikalau orang yang jahat hendak kembali dengan bertobat. Cerita ini sudah disebut Isa supaya kita tahu besarnya kasih Tuhan kepada kita dan menunggu orang berdosa berpulang kepada Dia. Anak ini perumpamaan kita. Kita sudah sesat. Dosa kita sudah susahkan hati Tuhan Allah. Kadang-kadang yang salah diperbuat kita. Walaupun kita salah, kalau kita menyesal hati dan berpaling daripada semua dosa, Tuhan Allah nak menerima kita, mengampun kita dan menjadikan kita anak Tuhan juga. Baik kamu bertobat dan percaya akan Tuhan. Barang siapa percaya akan Dia, jangan binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Marilah kita kembali kepada Tuhan. Wah, apa macam? Mereka itu berteriak, salibkan dia, salibkan dia. Apakah ini? Isa Al-Masih, Juru Selamat yang berpengasihan itu, disengsarakan oleh orang bengis, lagi jahat, yang benci akan dia. Maka datanglah ia ke dunia ini, hendak menyelamatkan manusia, sebab manusia sangat dikasihinya. Tetapi, seorang daripada murid-muridnya bernama Yudas, sudah serahkan dia kepada orang jahat yang sudah ikatkan dia serta jatuhkan hukuman mati atasnya. Sungguh pun tiada pernah ia berbuat dosa atau kesalahan. Dan lagi dianyamkannya mahkota duri, dikenakannya di kepalanya, dan mereka itu sudah salibkan dia serta pakukan tangan dan kakinya dengan paku yang kasar. Isa ialah Tuhan. Dengan kuasanya ia boleh lepaskan dirinya daripada sengsara itu, tetapi dengan sukarelanya ia sudah bertahan dalam sengsara di kayu salib itu, supaya kita boleh diselamatkan
dan supaya firman Allah dalam kitab Taurat dan Zabur boleh digenapkan. Diketahuinya bahwa jikalau tiada ia terima hukuman kita atas dirinya sendiri, kita tak dapat diampunkan sampai kekal. Dia sudah serahkan nyawanya karena kita, supaya selamatkan kita daripada api neraka. Lihatlah, Isa menumpahkan darahnya karena manusia sekalian. Oleh sebab dosa, ia disalibkan dengan sengsara yang amat sangat. Dosa, apakah dosa itu? Dosa, ia itulah perbuatan seperti bohong, curi, dengki, sombong, marah, benci, dan kurang percaya pun. Maka akibat dosa, yaitu kesusahan, sengsara, kematian, dan neraka. Maka janganlah kamu disesatkan orang, bahwa Allah tiada boleh diolok-olokkan orang. Karena barang yang ditabur orang, maka yaitu akan dituainya pula. Akan tetapi, barang siapa yang menyeru akan nama Isa Al-Masih, Tuhan kami, akan selamat kelak. Sampai hari ini juga, orang mengolok-olokkan Isa dan hinakan dia, seperti orang jahat itu yang sudah salibkan dia. Mereka itu semua berjalan menuju ke neraka. Maukah saudara juga tolak rahmatnya dan anugerahnya? Tobatlah saudara daripada dosa-dosamu, serta balaslah terima kasih kepadanya, karena ia mengasihi akan saudara. Lepas kematiannya, ia sudah berbangkit dari antara orang-orang mati, dan dalam hal itu nyatalah bahwa sungguhlah ia anak Allah yang hidup dan yang berkuasa menyelamatkan barang siapa yang datang kepada Bapa olehnya. Hanya dia sahaja boleh mengampuni dosa-dosa saudara dan sucikan hati saudara dan hapuskan segala dosa saudara. Percayalah akan dia sekarang ini.